Dans le royaume d'Irilith, jadis prospère et chantant, le silence s'était abattu comme un suaire d'ombre. Les arbres centenaires, autrefois bruissants de harpes éoliennes, demeuraient figés dans une torpeur funeste. Les ruisseaux musiciens de jadis murmuraient à peine sous les arches décharnées. Un hiver d'âme, plus qu'un hiver de saison, avait fauché les sourires. La cause, nul ne la savait avec certitude. Certains invoquaient un oubli des anciens serments, d'autres la colère des astres. Toujours est-il qu'un obscurcissement progressif mais implacable avait enveloppé Irilith dans une mélancolie abyssale. Les habitants, accablés, se refermaient dans leur morne quotidien comme des coquillages hermétiques à toute étincelle. Mais au sommet du mont Lutan, la même où les corbeaux n'osaient s'aventurer, vivait une vieille femme esméride que l'on disait thaumaturge. Recluse dans sa chemine de pierre moussue, elle observait le ciel avec une lunette antique ornée de glyphes oubliés. Chaque nuit, elle traquait une étoile particulière nommée Solidea, une étoile que plus personne ne voyait sauf elle. Elle disait que cette étoile, lorsqu'elle réapparaîtrait, aux yeux de tous guérirait Irilith de sa désespérance. Mais le peuple raillait de vaines chimères, disaient les pragmatiques, une sénescence délirante. Ajoutaient les lettres, néanmoins un enfant Lior l'écoutait. Petit être au regard incandescent, il grimpait chaque semaine les sentiers sinueux jusqu'à la vieille. Il ne comprenait pas tout, mais il croyait. Esméride, patiente, lui enseignait les secrets oubliés. Le pouvoir des mots tissés avec ferveur les vibrations des pierres lichnites. La portée d'un silence habité, Lior apprenait. Et dans ses mains, les graines germaient plus vite. Les oiseaux chantaient un peu plus haut. Un bruissement invisible accompagnait. Un matin blême alors, que les cieux semblaient plus incolores que jamais, Lior descendit dans le village avec une lanterne. Elle ne contient ni feu ni huile, mais une lueur ténue, une incandescence translucide, vacillante mais présente. C'était un fragment de Solidea, disait-il, ramené de son dernier rêve lucide. La faute incrédule s'attroupa, certains se gossèrent, mais d'autres, les plus là, peut-être s'approchent. À leur contact, la lueur frémissait, comme une luciole retrouvant l'air libre. Peu à peu, les visages s'illuminaient. Une vibration subtile parcourait les pavés, même les gargouilles semblent sourire. On ne sut jamais si cette lumière venait d'une étoile ou du cœur incandescent d'un enfant. Mais Irilith changea lentement, inexorablement. Le froid moral se délita, les mots retrouvèrent leur éclat, et les silences devinrent porteurs. Esméride mourut peu après, le visage serein. Lior continue son ascension. Il devient à son tour un veilleur, un passeur d'espérance, un semestre de crépuscule clair. Et dans le ciel d'Irilith, chaque nuit brillait désormais